เลนสกีส่งสัญญาณความพร้อมที่จะยกเลิกการขอเข้าร่วมเนโตUkrainian President Volodymyr Zelensky has indicated that Ukraine is ready to give up its ambition of joining the NATO military alliance as new diplomatic efforts aimed at ending the war with Russia begin in Berlin. According to reports published on December 14, Zelensky made the comments ahead of meetings between Ukrainian, United States, and European officials.The talks are intended to explore possible frameworks for peace following months of intensified fighting and stalled negotiations. The remarks represent one of the clearest signals so far that Kyiv may be willing to adjust a long-standing policy position in order to advance talks. Ukraine's เว็บไซต์นี้สามารถช่วยพัฒนาทักษะการอ่านและการฟังภาษาอังกฤษของคุณได้เป็นอย่างดีด้วย AI ประโยคภาษาอังกฤษจะถูกแยกเป็นวลีสั้นๆที่เข้าใจง่ายคุณปรับความเร็วหยุดหรือย้อนกลับได้ตามต้องการเพื่อให้เข้าใจทุกประโยคเว็บไซต์รองรับการแปลถึง20ภาษาทำให้การเรียนรู้เป็นเรื่องง่ายเพียงพิมพ์ใน as.com ในเบราว์เซอร์ของคุณแล้วลองใช้ได้เลย